Bonjour à tous. Alors, je vais vous présenter aujourd'hui une chanson assez exceptionnelle parce qu'elle a été réalisée par des gens exceptionnels, à savoir ma famille, mes amis et tous mes proches qui ont souhaité participer à ce petit événement, à savoir la fabrication d'une chanson participative. Donc, ce qu'il faut savoir, c'est qu'ils m'ont imposé un thème qu'ils ont choisi par vote parmi des thèmes qui étaient suggérés par eux-mêmes. Donc le thème qui a été choisi, c'est Mon chat veut m'assassiner. Donc thème proposé par Ken Dumb et qui a fait donc l'objet d'un vote et une majorité s'est exprimée en faveur de ce thème. Et donc j'ai dû y intégrer des mots et des contraintes qui ont été proposées, suggérées par mes amis et ma famille. Donc je vais remercier toutes les personnes qui ont participé à l'élaboration de cette chanson, participer soit en proposant un thème, soit en proposant des mots ou des contraintes, soit en votant simplement à ce thème. Donc j'ai dénombré 22 personnes, ce qui est pas mal pour une première. Et si jamais cette expérience rencontre un succès, je renouvellerai très certainement l'expérience. Donc je remercie, dans l'ordre alphabétique, Bastien, Chana, Christian, Émilie, Fanny, Joff, Guenièvre, Gwen, Jérémy, Joël, que je peux appeler maman, Ken Dumb, l'inventeur du thème, Corbac, Lapinuxa, Maeva, Mathieu, Marjorie, Mélanie, Philippe, Ramon, Rumi, Sophie et Tonton Thierry. Donc je vous laisse écouter la chanson et j'espère que vous serez nombreux à commenter cet exercice et à me dire ce que vous en pensez, dans le bon comme dans le mauvais. Donc je vous laisse avec moi-même et je vous dis à bientôt. Au revoir. Mon chat veut m'assassiner, mon chat veut me tuer. Toutes les journées, on croit qu'il dort. En vérité, il planifie ma mort. Je l'ai ramassé, il vivait dans la rue. Il semblait gentil, doux et ingénu. Je lui ai donné tout mon amour, un chauffage, canapé et de la bouffe tous les jours. Faut dire que l'hiver a le tuyau quand il fait moins 20, c'est pas toujours drôle. Et à chaque il louche, c'est vachement sympa. A renchéri ma copine Victoria. Rien ne dit jamais non à sa copine. Mon chat veut m'assassiner, mon chat veut me tuer. Toutes les journées, on croit qu'il dort. En vérité, il planifie ma mort. Le premier son à être sorti de lui, un éternuement, on l'a appelé Rumi. Ce petit chaton au prénom trop mignon, bonne couverture pour cacher sa mission. Aux premières griffures, naïvement, on croit qu'en grandissant, il se corrigera. Les premières alertes qui me viennent à la tête voulaient me faire tomber quand je tenais ses croquettes. Tout simplement en se foutant dans les pieds. Mon chat veut m'assassiner, mon chat veut me tuer. Toutes les journées on croit qu'il dort. En vérité il planifie ma mort. Comme astuce pour achever ma vie, il psittacise toute la nuit. Et quand le silence enfin se fait, il commence à m'attaquer les pieds. Pour m'affamer, il chique mes chouquettes et vient bouffer dans mes assiettes au fond desquelles il laisse ses poils. Il veut m'étouffer, ce chat est amoral. Car on ne s'attaque pas aux allergies, s'attaquer aux hommes à lunettes. Mon chat veut m'assassiner, mon chat veut me tuer. Toutes les journées on croit qu'il dort. En vérité il planifie ma mort. Il y a quelques jours il m'a mordu et un peu de sang même s'est répandu. Je suis presque sûr qu'il voulait m'en vider. Encore pour lui un attentat raté. Ce chat bouleverse l'appartement anticonstitutionnellement. Révolution, mon pouvoir vacille grâce à sa brise de la pastille. Autrement dit, une attaque au gaz. Mon chat veut m'assassiner, mon chat veut me tuer. Toutes les journées, on croit qu'il dort. En vérité, il planifie ma mort. En homme éclairé, j'ai cherché des avis. Chez mon grand sage, mon tonton Thierry. L'universalité est une quantité objective de jugement. Voilà qui résonne comme un chant catalan. Après beaucoup de réflexion, j'ai contre-attaqué en guise de réaction. Je lui ai mis l'intégrale de Lori et il a compris tout ce que j'ai subi. Paf! Dans les crocs. Mon chat voulait m'assassiner, mon chat tentait de me tuer. Je l'ai vaincu à la loi du plus fort. Mon chat Rumi devient approbateur. Mon chat voulait m'assassiner, mon chat tentait de me tuer. Désormais je suis maître chez moi, je dirige tout, enfin sauf Victoria. Et si c'était elle qui voulait m'assassiner en adoptant ce chat?
Bon, voilà, c'est fini. Bon, c'est bon là, j'ai tout placé? C'est pas mal, hein? Hein? Quoi? Les pluriels improbables? Gervigno faisant des pubs Gervais? Bon, bah, je suis parti pour un couplet bonus alors. Un jour, mon chat m'a ramené un oisal, voulant me montrer qu'il pouvait me faire mal. C'était sa façon à lui de me menacer, comme si Gervigno faisait des pubs Gervais. Mon petit chat était un chaman en voûtant Vicky, qui en était fan. Mon petit chat, c'était un chaman, les deux bosses enlevaient les témoins, l'animal. Moralité, stérilisez vos chats, vous aurez moins de problèmes.